إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. عباد الله، فاتقوا الله في سركم وعلنكم، واتقوا الله في تمسككم بدينكم الذي أنقذكم من الأوحال وأنقذكم من الدياهج من الظلمات، وأعطاكم النور تمشون به في الناس. عباد الله، قراءتنا اليوم في سورة الأنبياء، وما أدراكم ما هذه السورة الجميلة. نتتبع قصص الأنبياء نبيا تلو الآخر، حتى إذا كدنا أن نتوي صفحتهم فتحدثت الآيات عن مريم البتول أم عيسى عليه السلام، وبعد ذلك تنتقل الآيات إلى الأمور العجيبة التي تنم عن قدرة الخالق. فأراد ربنا سبحانه وتعالى أن يختم كل ذلك بآية ما أكرمها، بآية ما أعظمها، في الآية 107 عند قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لم يفصل القول في محمد صلى الله عليه وسلم كما فصل في إبراهيم وفي نوح وفي لوط وفي زكريا وغير ذلك، إنما جاء بآية واحدة ليلخص لكم منزلة هذا النبي عليه الصلاة والسلام: إلا رحمة للعالمين. واختلف العلماء في اشتقاق العالمين، فقيل هو من العلم، فمعنى ذلك أنه رحمة لذوي العلم، لعوالم العلماء، عالم الملائكة، عالم الجن، وعالم الإنس، وتلك عوالم محصورة. ورأي الراجح الآخر أن الاشتقاق ليس من العلم بل من العلامة، أي أن كل خلق علامة ودلالة على وجود الخالق ووحدانيته، وبذلك تشمل رحمة محمد صلى الله عليه وسلم عالم الحشرات، عالم الطيور، وعالم ما لا يعقل. فمعنى الآية رحمة للعالمين أي العوالم، ليس عالم واحد فقط بل العوالم كلها، يدخل فيها المعقول وغير المعقول صلى الله عليه وسلم. هذا معناه النبوة الواسعة، النبوة الشاملة لجميع الخلق. فترى محمد صلى الله عليه وسلم لما بعث استفاد الخلق كله ببعثته، فنعم الخلق كله في وارف ظلاله. صلى الله عليه وسلم. حتى الحشرات، حتى الأشجار، حتى النمل. قرصت نملة النبي من الأنبياء فأمر بوادي النمل فأهرقت، فأوحى الله إليه أن قرصتك نملة أحرقت أمة كانت تسبح. كل الخلائق استفادت من هذه البعثة النبوية الشريفة. هذه هي شمولية الرسالة، سعة الرحمة، سعة المغفرة، لتشمل جميع الخلق. D pẽga Wẽnde, d soeesa Wẽnde, d yemba Wẽnde. Wẽnna kɩt tɩ d vɩɩm ne rẽ, la d ki ne rẽnda, la d seg Wẽnnaam ne tawhidi. من لقي الله لا يشرك به شيئا دخل الجنة. Seg Wẽnnaam pa maan shirk lagm tar baa bilfu, fo kẽed arzãn pʋgã. ومن لقيه, la ning segd Wẽnnaamã, يشرك به شيئا, maan lagm tar baa bilfu, دخل النار. Wẽnnaam kẽed fo bugmã pʋga, Wẽnna zãagd ne bugmã. Wẽnna kɩt tɩ d vɩɩm ne tawhid, توحيد خالص. سيدنا إبراهيم توحيد buudu حنيفا وما كان من المشركين. Lak n bas lagm taara, lakr gilli a sẽn be neng ning fãa. Wẽnna kɩt tɩ d vɩɩm ne tawhid kãng yaa Ibrahim tawhida, t'a Mohamad wa rɩka n vʋʋga: ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Wẽnna kɩt tɩ d vɩɩm ne n ki ne n seg Wẽnnaam ne tawhid kãnga. الله المستعان. Ned sã n seg Wẽnnaam ne tawhidi, fo sega Wẽnnaam ne neema tɛka. Tɩ d mabiisi, d na n pʋʋsa kʋdgrã n bark, la d pʋʋs silaambã nin-buiidã gill fãa bark, neb nins sẽn be zãma kãngã pʋgẽ wã, neb nins sẽn sog n yõgen kãnga, tɩ d na n seg taaba maoodug kẽeng zugu, maoodug inclusivité, neb fãa sẽn na n kẽ maasem ning tẽngre. Maoodug kãngã a important wʋsgo, tɩ tõnd n be wakat yĩngã, neb n be n dat n weel tõndo, n dat tɩ bãmba yaa zulsɛ, bãmba yaa sĩnmiisi, bãmba yaa moosɛ, bãmba yaa ragaabsɛ wa shas yahudi wa sẽn zĩndi nabiyaam wakatẽ wã Mandina, mik Aus ne Khazraj sẽn zĩ n tẽegde ad selgã neemã wã sẽn wa n neem bãmb bũmb ninga, t'a sũurã sãame, a sũurã sãamame. Bad bãmb mi Aus ne Khazraj ne zabre, tɩ Wẽnnaam wa maan t'a Mohamad wa t'a yɩ sababo tɩ buudã yiibã n zab n zab n zab n ya, t'a yɩ sabab na réconcilie ba leb inclusivité, tɩ fãa na na taab zĩnd Madin pʋgẽ, t'a tʋm ned yaa t'a tɩ zĩnd b sʋk yaa n yɩɩl bãmba yaab nam yelle, la yɩl bãmba yaab nam yelle, n dat n negs kʋdra yaab nambã yɛla b sũyẽ wã, t'a sɩd maan woto. A sẽn sɩd maana mos-moogã setan kẽ sʋka n fʋʋs bãmba tɩ b yike tõnd n yɩɩdɛ, n fʋʋs bãmba yike tõnd n yɩɩdɛ, hal tɩ b reg zab tɩ b na zab Mandin pʋgẽ, tɩ kibara t'a nabiyaamã صلى الله عليه وسلم tɩ y tʋʋl na n yi maan yel solemde أهذا وأنا بين أظهركم, wãnda n nek tɩ mam ket n vʋya. دعوها فإنها منتنة. Bas ya t'a aya yũugã põogame t'a ya yũ wʋsgo buud yɛla, maam wa n saasa sõngenda vʋʋg yɛy ya bũmb n põoge, a na n kelem t'a me põoge, tɩ soaab sẽn nintãm na n yi beene, ned fãa yõka to na moka to ne nintãm bãng t'a setan na n kɛ tab sʋka. Tõnd me be wakat ninga, b pa tõe tõnd abadan ne d beelg tõndo فرق تسد. Bõn weel tõnd n paam coloniser tõndo, n weel tõnd n paam déporter tõnd tɩ dɩ yemse, n dat n weel tõnd dũnna n paam tõnd tẽnsã n sooge. Yãmb wa n tɛm ninga tɛm yaa important wʋsgo, inclusivité, ned fãa sẽn na n paam maasem ning tẽngr n kẽ wã. Maasem kãngã pa tɩ yɩ maasem to abadan. Démocratie maasem, ned fãa pa kẽed be ba. Démocratie maasem ya parti a zagl paam naam n tus bãmba n lallɛ, bãmba me sẽn zĩ wã ya fo konge tɩ b lub fo bãmba paam dee naama. Démocratie maana la woto, neb nins sẽn bao naam n pa paama, bãmb bɩ zĩig ning n kold la b ning doose la bʋgd wʋgbo, la b rɩkd bõnd ning yam baton ning yam ruo pʋgẽ dat yam kong ba yam boolb tɩ wa tɩ kõ taab yam n maneg zamaana pa wa tɩ lil bãmb paam naamã yaool développe b yam ning bãmb tara ya wãnda la démocratie wã a pa tar maasem sek nebã fãa d mabiisi. Communisme pa tar maasem na n sek nebã fãa ye. Drapo pa be tẽn-gãngã zugu n tar maasem n sek nebã fãa ye. D mabiisi, maasem tõe n sek nebã fãa ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah maasema. A Muhammad wa ne maasem ninga bila mirya yẽ me la m karem aya kãngã wã illa rahmatan, ya yolsgo, ya nimbãan-zoeere lil alamina. A pa yet lil alam ye, bad alam, le monde. A yeelame tɩ lil alamina, les mondes, ya monde nambã gilli. Meleksa monde kẽ be, zĩm namb kẽ beene, ãdem-biisã kẽ beene, tɩɩsã kẽ beene, rũmsã kẽeda beene, baa bũyã menga ne sal n sasa fãa kẽeda Mohamad alamina pʋgẽ. Ya bõe n pa paam Mohamad maasmã n kẽ na n soka yãmba pa yãk abadan ila rahmatan lil alamina. A sẽn wa wã la barga soab n dɩka barga n ninga a noorẽ wã ya pẽra dat n peem yẽ me tʋʋmã sɩngame me la kɩ ning sẽn na n pee barga tɩ dũni yika wɛ. N paam kɩbar t'a Mohamad yiim wã, a yeelame tɩ mam tʋʋm waame, a dɩka bargã n ninga noor hadisa n togsã ned fãa ya tʋp n prépare avena bɛda, ned fãa ya tʋp n kẽ fonction publique, kẽ tʋʋma, lebg tʋʋm wakat tɩ mɛlɛ sigd la b rooda yataaqabuna fikum malaikatun billail wan nahar, n sigd la windig rɛm sigda lansare na n gũ yãmb yʋngõ tɩ yaa windigã fãa bãmb d rũ tɩ rese taa boto yataaqabuna fikum ges nabiyam hadisi ya lerse taaba lahum muaqibatun min bayni yadayhi min khalfi yahfazuna min amri llah, surat ar-ra'd yãmb aya sẽn be beene. B lesra taaba melek nãmb fãa kẽ fãa kẽ bõe mouvement fãa kẽ tʋʋm pʋgẽ bad yolsg ne ya yolsg kãsengã waame. D mabiisi, rahmatan lil alamin tɩ tʋk b arsa menga alladhina yahmiluna al arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lilladhina amanu la man astaghfir lakum mu'min namba ba mi tʋʋmã sɩngame. Donc melek same alama bɛ tʋʋm zugu inna Allaha malaikata yusalluna ala nabi wa malaikatahu tɩ zĩn nan me kẽ t'a gubg zĩn nambã me hal tɩ bãmb meng paam sʋʋra gilli ya suratul jinni wa tɩ segd nabiyaamã kõtba rendez-vous bãmb paama losrmã na n kẽ n paam sɩlaagã maasem tẽngd na n zĩndi bõe n kelle tɩɩsã meng paamame a waame na man importance na accorde importance ne environnement ya pɩɩsgɔ, ya yɩlgre, ya tɩɩs selbo, ya koodg manegre liuud sã n dɩ paam la yel-sõmde pa zĩ dɩ tɩɩg tẽngd maan wɛ kɛɛng ye n dʋʋd ye ya maasem neb sẽn na n zĩndi tɩ losrmã tɩ pa keed yaare baa zabr zĩigi n tʋg yɩɩda tɩɩs na n tar biisi a sã n na n yiisa soraasã la n sagl kãnsã wã sagl bɛd-bɛda yãmb deeda campagne tɩ ya zabrɛ la sõng-yɩdɛ environnement wã c'est à respecter. Tɩ sã meng paama losr Mohamad diinã pʋgẽ tɩ y rũmsa yãk koom n kõ baaga n paam arzãn n kẽ n sɩbg yuuga n kẽ bugmi yãmba geta d mabiisi gũyã la nabiyaam yeela sala alai wasallama gũur sẽn dũm nabiyaam ninga t'a kɩ tɩ b yõog gũyã gilli tɩ wẽnnaam na n sik wa sẽn yetɩ la gũur n ta rũmbo fo yõog zãma sẽn da maan subhanallah n kõt maam Wẽnnaamã subhana wa taala bũn naansa gilli n paama diinã maasmã n kẽ inclusivité yãmb n maan tɛm ninga la tɩ nebã naag taab Burkina Faso, naag taab Afrika bãng t'a Mohamad wa n naag taab kãngã. D mabiisi, a gubga bũn-naansa gilli manegrɛ koom pa sãamd ye baa fo yõgda koom tɩ ya koom sẽn zote gũusi tɩ ya koom neb sẽn yũudi ya Wẽnnaam neemã kãsenga wala kunta ala nahrin jarin baa koom zote pa sãamd ye wa kulu washrabu wala tusrifu pa sãamd ye. Yãmb be alhal ning fãa a Mohamad sallallahu alaihi wasallama a yolsga gubga nin bõnda bũn-naansa gilli la a yet tɩ bõe Wẽnnaam inna la kataba al ihsana fi kulli shay, Wẽnnaam gʋlsa maan tɩ y neer bũmb fãa pʋgẽ tɩ y sã n na n kodge rũngã. Bɩ maneg y sʋʋgã n saas sõma la gãneg rũngã gãneg sẽn yaa sõma la gãd sẽn yaa sõma la kora korg sẽn yaa neere t'a sɩɩga paam yiib yaa neere. Wẽnda la ihsan nabiyaam sagle. Mabiisi, bõe n be n pa kẽ Mohamad maasmã pʋgẽ? Dĩin kãngã maasem, bõe n be n pa kẽ? Inclusivité wala wãnda? Tẽn-gãngã meng ra kãabame t'a Mohamad wa tɩ Wẽnnaam kɩt tẽn-gãngã lebg bõe, a lebg propre tɩ zĩig fãa tõe n pʋʋsame, pa misr pʋʋsdame, pa paam misr pʋʋsdame, zĩig fãa pʋʋsdame, sã n pa ko-solsga, sã n pa kabr zĩigi, zĩig fãa Wẽnnaam maneg t'a yaa pur tɩ tõe n pʋʋse. Ju'ilat al ardu li masjidan wa tahuran, propre, tõe n pʋʋsa zĩig fãa. Tẽn-gãngã meng pʋʋsda Wẽnnaam a Mohamad barka. Fo n wa tɩ mam me kẽ tʋʋmdã pʋgẽ, mam me kẽ neemã wã pʋgẽ. Bare pĩnda Isa bn Mariam yit n maana waazu la sã n na n pʋʋsɛ, a kẽngda tãmplẽ wã. Wẽnnaam yãk zĩig ning tɩ ya pʋʋsga zĩig la a togd pʋʋs. Ma pa pʋʋs zĩig fãa dɛ, n yãk zĩig ning tɩ pʋʋsa ba tẽn-gãngã kãabame la Mohamad wa tɩ Wẽnnaam kɩt tẽn-gãngã me kẽ inclusivité wã pʋga. Inclusivité yẽ me paama laafɩ n paam losormã na n kẽ sallallahu alaihi wasallam. D mabiisi, tɩ d wa nin-buiisã zĩigẽ wa m yeelame tɩ melke zĩni bũn-naansã gill fãa paama maasmã tẽngr yaa maasmã yalengo. Nabiyaam meng bilgame tɩ maasem n be arzãnã pʋgẽ, fo tõe n kẽna kiugu a rakib ned n zao wed moosẽ n tʋʋla n yeg n yeg n yeg kiugu n pa tõe n yɛ maasmã tẽngre. Mohamad, fo maasmã yɩɩda rẽnda d bũmb fãa kẽ pʋgẽ. Tɩ d wa ãdem-biisã zĩigi wa mikame ãdem-biisã pagbra ra bɩ yɩnga t'a tak b n kẽes maasmã tẽngre. Mohamad waangã pagb me paama yalsg zĩiga mor meng yiisa gaf tɩ bõe tɩ nisaun hawla nabi sallallahu alaihi wasallam, tɩ pagb n gubg nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yã gaf yaa complet da tɩ wilg pagbã me zuya b rolle n na n soka yãmba yahud nambã dĩinã pʋgẽ yã wãnda bɩ melk nambã dĩinã pʋgẽ yã wãnda bɩ yã wãnda yɛɛne démocratie pʋgẽ bɩ yã la communisme pʋgẽ bɩ la bãmb yaa bãmb gubg nebã tɩ pɛd be yɩnga yã be parti wã pʋgẽ, yã be parti wã yĩngẽ zabd dat sãama t'a Mohamad wa tã n tak pagb n kẽese tɩ b tar sʋʋra surat nisa la yak surat ya khasa surat Maryam alayhi salam na ko pagba b rolle. Mabiisi, bãmb bɩka ne sablg me sẽn be yɩnga l'homme noir est marginalisé, la couleur noire est maudite. Papa meng yeelame papa ning sẽn be rũndã wã n data ba wa tɩ minga vidéo t'a kelge yeelame tɩ la Bible est une œuvre humaine, Bible ãdem-biig tʋʋma. On ne doit pas prendre tout ce qui est dans la Bible au sérieux. Ne da dik bũmb fãa n be Bible pʋgẽ manda tɩ sérieux yaa ãdem-biig tʋʋma. Bãmb me gʋlsa la zem bãmb wakata yẽ me ratame réforme Bible t'a zems me wakata rũndã a goma ya woto la yetɩ ya ratame tɩ tõnd ne sabsã sõng yẽ bara dĩin nambã sẽn wa fãa ne sabga bɩ yɩnga tɩ namsda yẽnda woto yẽ papa namsda yẽ tɩ yẽ rat n réforme église tɩ ne sabl me paama yalsg zĩiga t'a yẽ réforme de Mohamad n réforme dĩinã. D mabiisi, papa pa tɩ n réforme dĩinã, papa n réforme a wa ne homosexualité pʋgẽ wɛ ãdem-bi ne réforme nam dĩinẽ. Mabiisi, Wẽnnaam na sik bũmb tɩ ãdem-bi tʋg n dems yẽnda wẽnd n demsde ãdem-biis maan bũmb ninga ãdem-bi tõe n manegre la wẽnd maan bũmb ning sãmba wẽnde ned pa tõe n kẽesa noog beene yãmba ne tɩ reem ne ãdem-biisã tɩ tõnd na n yeel koɛɛ-koɛɛga nin-sablg sẽn da be yɩngã yaa Mohamad n tak nin-sablg n kẽese maasmã tẽngre hal t'a paam place bedre. Nabiyaam meng zãms n yã Bilal sẽn dãng yẽnda arzãnã pʋga radiallahu anhu t'a sok t'a Bilal na n togsa sababa t'a yetɩ tab n bok nin-sablga. Mam sã n sok yãmb tɩ surat Luqman, Luqman ne bõe y pa na n bãng t'a nin-sablg wɛ tɩ m na n wilg rũndã tɩ Ibn Abbas wẽename tɩ Luqman yaa nin-sablga surat Luqmane tɩ Wẽnnaam kõ tõnd place kẽeng dĩinã pʋga hal tɩ tõnd me sẽn zika rũndã wã ãnd d zĩ tõnd ne Mohamad pa rogem wɛ la dẽ rogem d pa bugd wɛ la dẽ bugdu yaa maasmã Wẽnnaam yalga lame hal Mohamad wakatʋmã n dɩka Bilal n kẽes be a sõma yaa nam kẽe be. Ne sabl pɔka Usama ibn Zaid ne sabla, capitaine de l'armée nan tog zab ne Byzantine namba ne sablsa tɩ Wẽnnaam kell na n tak maasmã n yalgã wã Afrika. Amr bn As wakatẽ wã kell yalgã na n kẽ hal Burkina Faso, n sãag na n kẽng Atlantique wã zĩiba be silaag n pa ta ye. Tõnd me kẽ maasmã tẽngre d mabiisi wakata maana wãna a tara kolgre maasem kãnga yã wala maasem ya inclusivité. Nasara tɩ minik tõnd tɩ lõ t'a waame na n welge la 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 y pa me lame. Nasara pa me pa rat n bãnga bara bãngrã pa tar nafa ne ye. La yãmb ya tɩ ra tẽm bãng ne sã n gom bɩ lɛka lekr sẽn manege ne dalil namba yeel b koɛɛ-koɛɛga a Mohamad sẽn wa wã Faris nam kẽ diinã pʋga, Rum kẽ diinã pʋgẽ, ne sablg kẽ diinã pʋgẽ, buudã fãa a gubgbame tɩ mam ya bõe a ila nasi kafa ya nin-buiidã gill fãa n gʋls lɛta n wa Éthiopie, n gʋls lɛtrɛ n kẽng Égypte Muqawqis, n gʋls lɛtrɛ n kẽng Hercule Rum, n gʋls lɛtrɛ n kẽng Farise, n gʋls lɛta n da minik bõe mam la nabiyaam ya bõe inclusivité wa nabiyaamã, le prophète de la mondialisation. Mam n wa na n pags dũniyã gill fãa tɩ mam maasmã gubg dũniyã gill fãa yaa maam. Yãmb da zĩngu ned ninga sẽn yɛls wa woto pa bãnga bɩ bãnga bãngame bɩ bãng n paas tɩ la woto mabisi nabiyaam wa mika mosã a sẽn gubg nebã fãa mosã wã la a gubg bũn-nansã gilli la a yetɩ b wa mosã tɩ b me meng en action. L'actionnaire, c'est qui? C'est l'homme. Adem-biiga wa tɩ na taa mosã me Dar Salam ba Dar Salam bɛ yĩngri tɩ Wẽnnaam bool tõnd tɩ d kɛ beene wallahu yad'u ila dar salami wa yahdi man yasha ila sirati mustaqim. La cité de la paix, la grande cité de la paix fãa sẽn kẽ pʋgẽ n paamda la paix kãnga t'a boond ãdem-biisã tɩ bao tɩ me cité kãngã mosã ba rẽnda la nabiyaam kãnga nabiyaam wa n dat n bool nebã n kẽ la paix kẽengã pʋgẽ la d na n me la paix wa ka dũniyã pʋgẽ nanda tɩ pʋʋsgã mengã d mabiis sã n gese pʋʋsgã baasgẽ ya assalamu salam meng bɩ tõnd zelemdã zug wakat fãa n segma biiga assalamu alaikum fo pʋʋs n saame assalamu alaikum zĩig fãa afshu salama bainakum tɩ mabiirã paam n sãeg yãmb ne taab sʋka pãe la tõnd dat n goma ye. Nabiyaam wa me na n maan wãna a na n me roogã mosã yaa meebã meng meng menga tɩ yẽne ãdem-biisã na n na taab n me wã dɩ la maneg ãdem-biisã n tɩp ba n tɩp ba tɩpg n yaa tɩpg tɛka a Mohamad a wa mika ãdem-biis n kẽnd n pa tar wẽnde pa tar soabde a rat n tũume la pa mi wẽnda ya bõe nina na n da wẽnde ne rɩɩbɔ n degla roog wã n tũudi comme sã wã tara t'a feo feo sa zuta la lusã la namã wãb n sa beoogã sã n paam lig tɩ leb manega yaa sẽn degle mam kelga ned sẽn n gom radio pʋgẽ ka Burkina Faso a yeela radio pʋga tɩ tõnd ne sablsã dĩinã la sɩda ba neb n be ka dat n bool tõnd tɩ d lebg kurla zĩigẽ wã la d bas dĩin importé wã t'a yeele tɩ bãmb yaab nambã ra manegda soaba meng neb mensɛ yɛla tɩ ges tɩ wãnda yaa zɩɩr quoi. Aha, l'homme noir fabriquait son dieu par lui-même. Ãdem-bi na n kɩr meng wẽnde tɩ y get tɩ wãnda meng la zɩɩra quoi pa mi tɩ wãnda ya laad wɛ wẽnna na ne nugu yaa soaba yaa sẽn na la quoi yel solemde sɩdra ya woto pindame n kɩr wẽnda meneg sãama n tuudi ya rɩk laarba yembr waame t'a na n kodg n siina wẽnd yaa wa t'a mik be baa sẽn doog tɩ mata wẽnda t'a yaa sẽn yaa mosã na n tags tɩ a rabbun tabulu thalbani birasihi laqad hana man balat alayhi thaalibu wẽnd sobla we baa na n dʋʋd n made a sã n da soaba a tusdame n tusde wẽngã n zãaga meng wɛ t'a na n lebg ne rũngã n pa ko rũngã ye mika Mohamad waame t'a Mohamad wa ne wẽnna meng meng n koaba n lee tɩ bõe t'a tara biiga pa tar bii yɛse la t'a woto t'a a kob wẽnd ning ya propre ya wẽnd meng mengã n koaba lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad a ra pa tar wẽnd tɩ Wẽnnaam kõ wẽnde a ra pa karende tɩ Wẽnnaam kõ kareng tɩ a kõ nin-buiida. Tɩ ad n bɩ karen mosã karen sẽn na n nafa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, tɩ a lebg karengo a nina ra pa puk ye, t'a puka nina a ra bɩ ligs pʋgẽ, t'a yiisa ligsã pʋga, litukhrija annasa min adh-dhulumat ila nur. Maneg ãdem-biiga t'a lebg ned yaa civilisé, tɩ b na a taab n na n me roogã, la roogã me b zĩigẽ bũmb ning weel nebã ya sabab weel nebã fo tɩ p rẽnda wukum menga t'a yetɩ b sikrẽ bas wuku menga lebg sik menga. Ned ning sẽn sika meng Wẽnnaam yĩnga, rafa'ahu llah, wuku meng soaba kẽed arzãna pʋgẽ. Wuku meng la sẽn wat ne yɛla yaa n pʋlemdi fo buuda la tɩ moosã la bãmba yetɩ silmiisã la bãmba yetɩ tõnd rafiisã la yãmb na zems taab yɛɛne la b rãmba bʋda tɩ mufakara aw munafara tõndo la ya woto t'a Mohamad na n kiis rẽndame lebg ikhwanan. Maam yɩɩd fo bala m tara ligdi, maam yɩɩd fo bala mam tara woto, t'a kiis rãme. Inna akramakum inda allahi atqakum, na n degl principe ya principe meng menga la r bɩ tɩ wãna ala la yajhalanna ahadun alayna fanajhala fawqa jahli ljahilina. Ned sẽn maan tõnd wẽnga d maandame n lebs la dubli dĩnã we tɩ wãna pa sakd woto ye. Wa jazau sayiatin sayiatun mithluha, maan n tek sẽn tek zĩig ning wã la fa ra zãng todg ye, sã n maan sugr meng la Wẽnnaam nong n tʋg n yɩɩda. Wa nunkiru ala nnasi ida shi'na ala nnasi qawlahum wala yunkiruna alqawla hina naqulu. Tõnd kɩsd nebã ka ned pa tõe n kɩɩs tõnd ye. Tõnd sã n yeele ned pa kɩɩs tõnd ye, la ned sã n yeele tõnd tõnd kɩɩsa lame ra bõe ra wẽg bõe wãnda pa kɩt la rãmbã zems taab wɛ abadan. Tɩ Wẽnnaam wa maan t'a Mohamad na n kɩɩs yel-kãngã fãa hukum menga wẽgbo wɩdga sũ-kiiri t'a tɩbs tɩbs nebã sũyã n maneg yɛla tɩ b fãa lebg bõe ibadallahi ikhwanan, inclusivité fãa lebga yembre tɩ Wẽnnaam meng na tẽegba surat Ali Imran: wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'an. Tẽeg Wẽnnaam neema ninga sẽn sik yam zugu, yãmb da be taab n weel weele, fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, tɩ yãmb lebg bũmba yembre. La b sã n sɩga to t'a yɩ Qurɛsho, t'a yɩ Tamimo, t'a yɩ kao, f fãa mokda taaba n lebg bũmba yembre. Inclusivité, pas de différence entre les Arabes. Mans yɛla tɩ ned fãa yɛba fãa zaman gãan baane kʋʋ pa kʋʋd yaa redmã biisi la kʋʋd yaa tɩ ya vengeance a saame lebg inclusivité. Donc d mabiisi, globalement, en résumé, Mohamad waame tɩ bũn-naansa gill fãa paam maasmã la a wa tɩ bũn-naansa fãa lebg mabiire ba nebã fãa na lebg silaamba n pa kɛ silaangã pʋgẽ maanda wãna yãmba paamda maasmã n kɛ bɩ d na n bas mosa khutba thani wã pʋgẽ Wẽnnaam sã n sak. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله سيد المرسلين. محمد صلى الله عليه وسلم رحمة شاملة، وجد الملائكة نصيبا من رحمته، والجن نصيبا من رحمته، والكون كله نصيبا من رحمته، والحيوان والحشرات الكل وجد نصيبا من رحمته. وبنى الرحمة على أسس متينة من الأخوة الخالدة، فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. هذا محمد صلى الله عليه وسلم جمع القلوب المشتتة، فبقي صنف الذين لم يعتنقوا هذا الدين. ما علاقة المسلمين بهم؟ هل ينعمون من هذه الظلال الوارفة؟ نعم. Mpake silanga pour na mana wana tandi gira mi yis keng bi ta ay kafir bi ta man kud bi mpaban digi bi la fasakidi yime tara puir masmo masma gubra ne ba fa ti man dina quartier juif nam ta tabo. Trois quartiers juifs. Nabiyaam pa gɩdgb dɛ n kaagdba tɩ b kaagda hal n dɩk tʋʋm biig tɩ ya yahudi tɩ b tar b raasɛ tɩ b kẽed raasẽ wã maan commerce ne taaba. Nabiyaam maan kaalem tɩ yahudi meng dɩrg bɛ a nengẽ wa dir'u yahudi marhunun inda sallallahu alaihi wasallam. C'est inclusif. Ned pa paad yɩngd mabiisi ned n paad silaama a yalsg zĩig ne silaama pipi. حقه في الحياة, il a le droit de vivre, le plein droit de vivre. La vie de l'homme est sacrée. Pa kʋʋd t'a man kʋʋda tɩ fo kao a chrétien tɩ fo kao a yahudi tɩ fo kao a kafr tɩ fo kao pa sakd ye tɩ f ya wẽng n yɩɩda yambo ãasd fo ned n tar pacte, signé accord namba, accord de défense, accord de partenariat. Wa Russie nam wa tõnd nengẽ zaamõ pak b ambassada fo sã n tʋg n kʋ Russe t'a yʋʋda rãam t'a beegda wẽnde. Nabiyaam yeelame tɩ bõe lam yazuq arafa aljanna man qatala muahidan. Tɩ n ba hadisa de pa saagd ye ba français nam wa n be tõnd nengẽ ka tɩ partenariat wã tɩ sã n pa mik tɩ sã n mik tɩ gagnant gagnant wẽgr pa bɩ pʋgẽ ba mik tɩ wẽgr me n bɩ pʋgẽ naaba n dénoncede pa foo ye naaba n dénoncede tɩ yãmb yãl pʋgẽ sã n sɩd ne naaba pa fo yik fo yembre n tʋg maan yɛllɛ wa ne zũm-zãnde la bũmb fa tar ordre. Donc sa vie est sacrée comme la vie du musulman. Pa kʋʋd yaar dɛ a bɛ yãmb sʋka fa pa kend bugrã ba tɩ a koeeg kurgu a sã n tar fo wẽ n lubi pa dĩinã dɛ yaa sheitan n form neb ning tɩ be weoogã pʋgẽ wã n pa togs yam tɩ université islamique n be Tel Aviv, université islamique n be Jérusalem, université islamique de Tel Aviv, université islamique de Jérusalem n form neba n pa ma kibar meng tɩ ya presque 30 000 étudiants n karem université kãnsã pʋsẽ bãmb la sẽn yisd Alqaida taoor rãmba wã. Yãmb sã n maan enquête Iyad Ag Ghali a karema yɛ man enquête fo sã n be diim taoor yaa b sag manga fo n karem zĩ ning wã bɛ mam karem zĩ ning sã n pa mi bɩra pʋg maam ye ne fo bãng mam sursa ãn karemma m karem n taa yɛ karengã sõma pa sõma yaa l pʋgrã soaba wɛ. Amadou Koufa Mali tara docteur nam la n tar karem-bogd b karem zĩig wã la yã wã yɩ yɛɛne. Abubakar Bagdadi état islamique taoor soaba Irak a karema yɛ. Il faut se demander ned wa tɩ b puk woto bala yaa dĩnã taoor soaba n mi goama n bas teese n koeega kurgu la yaa nasaanamã n form silaam ninsã n dat n saam silaagã yʋʋrã sãn bara tõnd dĩinã حق غير المسلم في الحياة أنه من قتل نفسا بغير نفس فكأنما قتل الناس جميعا. Ned sã n kʋ yãk yõore tɩ pa tũ ne a yãka yõore yaa wa fo kʋʋ nin-buiidã gill fãa. Bãngdbã yeelame ay fil ithm a zunuba yaa wa fo kʋʋ adem-biisã gill fãa. Chrétien pa kʋʋd dɛ yahudi pa kʋʋd dɛ maan-kʋʋd pa kʋʋd ye dɩ la kʋʋme tɩ b kʋ n lebs a maana bũmb ning shari wa sẽn yet tɩ b sã n maan b tõe n kʋfame ba yaa silaam maande na b kʋʋda lame. حقه في الحياة yembre yiibu huriyatu tadayun a tara hakke n tũ wẽn-dĩng yẽ sẽn datɛ dĩinã kõ la hakɛ kãngã me fo taa n mikame t'a kugr ninga taoorɛ n kodg n sĩinda. Il faut yani kɩɩs tʋʋmda ne f lugu ne f sũurã pa tõe n paba pa tõe n tʋ fo sũurã bala fo kɩɩsd ne tʋʋmda la f lak n basa yẽ me sẽn yãk la rẽnda. حقه في التدين m yeelame yõng tɩ Wẽnnaam sik aya wa la ikraha fi din wã surat al-Baqara wã ya man neda yembre ansara yembre kõmba yiibu n pʋg commerçant namba n kẽng Siri n tʋg kẽ Kirist dĩnã pʋga neb wat neda rat n modg kõmba yiibã mam dog yãmb ya silaam tɩ yãmb bas mam dĩnã tɩ m pʋg dĩnã to dĩin pa laarg nam meng dĩine tɩ y t'a na n modg kõmba tɩ Wẽnnaam na sik aya wa tɩ la ra modg y kõmba ye. La ikraha fi din, nul contrainte dans la religion. Donc chrétien n'est pas chrétien sã n be ne tõnd n vʋya. Maan-kʋʋda n yaa diin ning fãa tõnd pa modgda t'a ket n dĩinã pʋgẽ ye. Tõnd tara bũmb ninga d tõe n maane haquhu fi da'wa, maana da'wa. Fo linga t'a a tuud robgã, fo t'a yaasa be ne maana khutba wa, maana da'wa, la f maana neere. Yaa tõnd maan tɩ ya wẽngã n kɩt nebã wa fo tõnd dĩinã pʋgẽ maan tɩ yɩ neere. Mora yemd yeelame tɩ a maana muqarana ne Sidna Ibrahim ne Mohamad sallallahu alaihi wasallam, nan dɩk taa sẽmba baa mikame tõnd pa sak mora goamã ye. A yeelame tɩ Ibrahim a paba rʋbsã wã tɩ rʋbsã ket be nebã sũyẽ wã, t'a Mohamad pãb rʋbsã nebã sũyẽ wã wã, nebã meng yik n na n pab rʋbsã wã mosã. A yeta Mohamad tʋʋmã n tar pãng n tʋg n yɩɩda. Il faut briser les idoles dans le cœur. Zab ne rʋbsã ãdem-biisã sũyẽ wã nanda n pãba beene wã, a menga na n dɩka robgã n wãage t'a Mohamad n tʋma ya woto, a wa n tɩpa tawhida n maneg sũyã t'a Hind menga, Hind ning sẽn wã Hamza nemda Uhud zabrã, a menga wa n yaasame yetɩ wẽen Wẽnnaamã tɩ dĩin kãngã ya sɩda ned pa modga we. Nabiyaam n pak Maka, a solga poor woto n get nebã sẽn gilgd alkaabã wã, la b maan nafil namba, la b karem alqur'ana, t'a yaasa ne yama woto tɩ wãnda yẽ sẽn dog n tʋg n tãag rũndã yẽ pa yã neb sẽn waoogd bũmb n ta woto ye, yaa bũmb n be wãnda bãmba poore, pa zaalem ye. La na kos sor na n tʋg n seg nabiyaamã sala na n kɩ silaangã pʋgẽ, pa modgd wɛ. B tara haqu da'wa sãmba tõg n maan da'wa ne f noorɛ, maan da'wa ne f na-kẽndrã, maan da'wa ne f na-kẽndrã. Tɩ m kõ bilgra yembre, mam kẽ misri, mirnda ya mam yaka, mam bao sũnd misri n bao n bao n pa yã ye ne tɩ d bɩ chat. Mam kẽ misr ninga pa sũndame ye na maana wãna bara tɩ m pʋʋsem yembr la tɩ m sʋk n bãng tɩ limam pa maan sɩrd ye, a pa maan lagem taare med. Ah, alhamdulillah, m na n pʋʋsa fo poore la sã n lebg bɩdg na mam pa na n naag beene maane tɩ b sã n sɩng bõme lengrãmã tɩ la ila la mam lak n bas, b sã n sɩng tɩ Fatiha tɩ m lak n bas zĩiga la m be ne boto la m pʋgdba yãkd m ligda. Wẽnd n kõ mam bũmb ninga m yãkdame kẽes tʋʋmã pʋgã, pa maan ned bõndo, pa kɛɛ ned yelle. B zĩime n gũusd maam moto, n gũusd maam moto la n daana wa lebg sũn neda mam wa wat ka wã tɩ m kõ bilgre n tãag bala pa na n togs m meng ye. Bare m sã n na maan wa zub m pa na tõog ye, n yik yaa sã menga nebã na n tʋ fame tɩ f yaa wa habga, m pa tɩ n maan wa zu beene ye, tɩ m maan wa zu ne m tʋʋma ne m yɛla. M sã n wa f yelle m watame, ne sã n tar yelle tɩ m wa, ne sã n pa keem tɩ m sõnga n dɩka n kẽng clinique tɩ tɩ pa lebg wa t'a yĩng gomda. Mabiisi, tedgr wa beende ãmb mam wat Burkina Faso ka wã nebã yãbdame, pa tõe n maan da'wa ne noore, maan da'wa ne f na-kẽndrã, maan da'wa ne f zogda. Fo n mik maan-kʋʋd ning t'a maan maan-kʋʋda, Wẽnd yĩnga sã n maan zog sõngo fo tõogda lame. Wẽnd be yĩngr n naan yẽnda ne robga t'a bas Wẽnnaam tʋg tʋg robga, fo pa tar yam, pa tar hujja, pa tar hikma fo n tɩ deg wãnda wã ya tõnd la defo wã la haq da'wa wet. Nabiyaam la kẽngda église wakat ninga wall synagogue namb wã, yaa sẽn na n tʋg n yaasẽ yel ibadallah pʋgẽ maam tɩ maam la yãmda zĩig gũudẽ wã n tẽegdba tɩ yaa hujja b zugu, pa na n tʋg n sɩdg b tʋmda dɛ. Wẽnna yaafdɔ haqu tamalluk. Chrétien tara sor n tõe n paka boutique n kaoog a koobo n tʋma tʋʋma, activité commerciale. Yahudi me woto, maan-kʋʋd me woto, silam zaman pʋgẽ inclusivité ned ba gɩlga ye. D ma Aisha kelg ma Aisha goama ma shabina hatta fatahna Khaybar. La ilaha illallah. Nabiyam ne zama rabe kom bam huwa n pak Khaybar, Khaybar yahud namba saka yembre, bam pak Khaybar masala bam yan tɩgɛ bala b yahud namba pʋya pʋta bãmb meng n sak woto. Tõnd wẽga yãmba, yãmb tõoga tõndo ra kʋɩ tõndi, tõnd mim tɩ yãmb yaa yolsgo, yãmb ye nimbãan dẽmba, basɩ tõnd d pʋtẽ wã tɩ d pʋto, tɩ d pʋto võnd pʋs-pʋsʋka kooda la b yãn kell na n bas woto t'a Aisha tɩ bãmb sɩnga tɩgb mosã. Yahud nambã ket n be beene. Sã n tʋ taab n kẽng Mandina, na yãag n kẽng Yahud nambã sagsã n ket n be be tɩ ket yaa tamaro tɩɩsɛ yaa neb mi agriculture sõma ya bãmb pa gɩdg b rẽ dɛ tɩ b kood b koob normal. Chrétien tara sor n tõe n maan nenda tõnd zamana pʋgã tɩ silam sã n paam zamana. Haqul jiwar, yak n taoore yakame ya dĩin ning fãa sakrame. Abu Dhar ya bad khutba wa wakata pa sekd ye. Abu Dhar b yɛla lame yaa zagla sã n maan marak, marak ya bɩm koom, bon, bɩm koom quoi. Sã n maan maraka bɩ f wʋsga a zẽedã la f sɩng ne f yak ning ya yahudi wã pa mam goam ya hadis namba dat wilgame. Yahudi tara carte nam dɛ la b ra be tẽngã pʋgẽ vʋɩ ne silaamã menga tɩ b vʋɩ ne taaba sakde tɩ fo sã n zika rũndã yetɩ fo pa vʋɩ ne yahudi, pa vʋɩ ne chrétien, pa vʋɩ ne bãn-kʋʋda pa mabiyaam wa ne yelsg ninga dɛ ya fo invente dĩin kãngã na n sãam dĩinã yʋʋrɛ yik n karem dĩnã dɛ ya ra sãam ya yʋʋr ye. Haq ziyara n kaaga a sã n pa keem b kaaga mi wãnda fãa nabiyaam tʋg n kaa yahudi n pa keem tɩ sabab t'a na n kɛ silaangã pʋga n pa na kẽ détail nambã pʋgẽ ye nebã fãa mi hadis kãngã wã dele mabiisi. L'inclusivité n pa kɛ silaangã pʋgẽ mengã tõnd pa pẽsdã n yiis ye a bɛɛ ne tõndɔ insania wã pʋgẽ l'humanisme hakɛ nambã yɩɩda taaba hakɛ silaangã hakɛ fo mabiirã hakɛ la nin-buiidmã hakɛ n be be lame. C'est un humain comme toi. Sã n yaa koom sẽn dɩta pa na n bas t'a ki ye, sã n bas yã bugum sẽn dɩta pa na n bas t'a ki ye la fo na tɩlga lame. Bõe yĩnga baa pa silaama baa pa fo buudu humanisme n be fo ne sʋka sã n bas t'a ki wẽnnaam sʋkra fo ya woto d mabiisi dɩl silaangã m na n wẽname yel b wẽn noor yɩ noor tã tɩ inclusivité meng meng yẽ wa ne a wa'ame tɩ nin-buiidã gil fãa paamd laafɩ fo saka lame paamda laafɩ pa saka tɩ paam laafɩ ned bɩ a zĩigẽ n pa na n naag tõndɔ a kota tõnd jizya ba tõnd geta sécurité wã tõnd get infrastructure nambã yelle tõnd get rida a rɩɩbã yelle tõnd gouvernement central la n get yel-kãnsã fãa tɩ silaambã kõt zakate yẽ n pa kõt zakatã yẽ na n kõ jizya tɩ b rɩk n kẽes kɛɛsã pʋgẽ n paam maan wãna n dat bugrã r kõt sodaasã n paam tʋmde t'a naag tõnd tɩ d vʋɩ ne taab woto na n sʋka yãmba yɛl la wãnda be be zĩiba a yembre neb nins sẽn yetɩ inclusivité mo yɩ bãmb dictionnaire pʋgẽ la bãmb la n créé apartheid Afrique du Sud, bãmb la n créé apartheid Afrique du Sud. Inclusivité ka be dɛ kɩ tɩ majorité lebg minorité balance bãmba so naama n so arzegsã n so fã n so pʋta yaa tus ninsabl sẽn tʋg n del yãmb na n yɩ nasa tẽnsã wa t'a n deeg ninsablg tẽngã meneg so tẽngã inclusivité bɛ tɩ m kõ bilg ne Mauritanie. Mauritanie ãnnam nenda ya ninsabl zĩig wɛ. Les Noirs sont trois fois plus nombreux que les Arabes. La nasaanambã n na n kõ indépendance ninsabl sã zaba ne nasaanambã pa rat colonisation ye nams nasaara wʋsgo t'a sẽn na n looga t'a rɩk laab dãmbã n form bãmba n dɩk naamã n kõ laarba laar me yik na n tus ninsabl sã na n lelle racisme be Mauritanie rũndã no tõnd kẽnga beene tõnd tʋg n zĩnd laar bãmba sallã pʋgẽ maan réunion ne taabã maan conférence ne taabã mam wa n yi wã ninsablg wa kolg maame tɩ bõe bãmba be ka n kʋʋ tõndo tɩ yãmb yik n zĩ ne bãmb tɩ yãmb maanda conférence ya bõnd kai rat maan sẽn yelle pa yib noode y pa ne y solemde inclusivité ka be yãmb sã n tik bõndo buud yɛla y na n weela taaba. Amérique menga sẽn yaa dũniyã taoora tɩ a gɩ droit de l'homme ya inclusivité tɩ m sʋk n gese Amérique meng me ãnnam zugu b me Américain namba zɩɩmã zugu les Autochtones des Amériques ya Indien namba tɩ b yẽesb fãa n kell minorité yĩndaare n pa yɩɩd kiuugu b yaa b yikame nebã yikda bõsa neb dar negsgo Mali nekame, Niger nekame. Burkina nekame nebã tar negsgo rabeemã kẽ nasaanãmbã mosã bilfu t'a yiki yĩs la loi tɩ gouvernement central la sẽn kõ bõe n kõt aide ninsã bãmb na n saka mos tɩ b tʋg n kõ Indien nambã me. Ges neb yaa zamaana kom meng autochtone tɩ yãmb wa kʋb n deeg b zamaana n me Amérique n tusb n tʋg n lallɛ la pa sak tɩ zamaana meng arzɛka meng tab ye tɩ b yik rasma yiibã na n kõs leb embargo kãngã na n kos tɩ b maan dẽnda inclusivité bɛ Amérique nebã yiibo nin-sablsã bãmb me b ning ba poore Indien namba bãmb la yẽgrã tɩ b ta bãmb me n lebs poore inclusivité bɛ pa sɩd dɛ ba France yãmb ne wã buud n be beene n dat indépendance France pʋgẽ neb n be beene n dat indépendance Espagne n dat indépendance mikame tɩ pa inclusivité pa sɩd ye neb n so naamã n be taoora yaa buudu n so n tak buudã n kolg mense la pes nebã taabã n lebs poorẽ. Donc il y a pas d'inclusivité. Ad silaangã n wa ne silaang ne inclusivité wã war n togs tɩ la woto wã tɩ sã n tʋm ne normal la a yita woto normal la dũni fãa paamda laafɩ wẽnnaamã sakd poore d be Burkina Faso ka wã tõnd kota wẽnnaam ne woto inclusivité la tõnd data pa rat weel weel taaba ye yãmb wa ne tɛm kãngã séminaire pʋgẽ wã yaa neemã tɛka d na n pʋʋs ya barka ned fãa nebã fãa naag taab n yembre n paam me zamaana n paam yembre n kok bɛ ning me yĩnga t'a rat n weela tõndo la sak weelge tɩ wakat n na n wa tɩ d fãa yaa yembr meng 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 menga wa sahab sẽn yɩ alhaal ninga yẽ bũmb pa toog ne wẽnnaamã subhana wa taala la mosã wã d modg tɩ bɛ ning be yĩng n takd ficelle la t'a ra tõog tõnde tɩ d fãa d yog mikame tɩ d yaam rãmbã bãmb n zab n créer territoire n kõ tõndo tɩ d bɛɛ pʋgẽ tɩ yaa neemã tɛka d kell zeb taab woto me zamana wẽnnaam sakr pʋgẽ tɩ wẽnnaam dat la woto kota wẽnnaam ne segl sõngo kota wẽnnaam tɩ wẽnna yaaf ned fãa zunub namba wẽnna kod faang ya sõma wẽnna kod faang ya sõma la nam sara yaas tõnde tɩ tõnd menga la inclusivité wã tõnd be sagsã pʋsẽ wã tõnd nug tata ned fãa sɩɩtame mik ned n tar kʋra n dat ligd tɩ yãk ligdã n kõ pa sokda fo n ning kʋra wa yaa bõn yĩnga tõnd sõngra nebã fãa tõnd bɛɛn nebã fãa sõngrã zĩgdi yaa inclusivité tɛka dĩinã zĩngi la d welg ya yella ya woto rabeem ka be la stigmatisation wã nasaara n dat n yee tɩ no tɩ b gũus b meng ne bãmba pagã pa ningd sutra wa yaa pa welgd la sẽn data wa pagã n ningd sutra wã pa welgd dɛ pagã n ning sutra wã yaa sɩda waoogrɛ a sɩda waoogrɛ yaa sɩdbã waoogrɛ wao kãngã me la sẽn met zamaana pag ning sẽn yit beel tɩ yãmb fãa nee wã yaa zamaana wãabo إذا كثر الإمساس قل الإحساس. ها الله أكبر. مبانا سا خطبة مبواني ماندي. سيسر سان وسره نونغلم وودم. فون جت باغنين وقت فاوا أيام لو يتم. Yãmb neb me yĩng note ne Égypte namba n kẽnd tɩ ne pantalon serré namba ne bõn n kẽnd woto wã pag meng yaool pa tara re wala ne homosexualité wã yãmb leoogã meng yɩɩme pag n na n solga menga a takda ãdem-biig t'a tar yã beed n dat n bãng yaa bũmb ning la n solga wa habu shay'in ila al-insani ma muni'a ãdem-biig n tʋg n nong bũmb n tʋg n yɩɩda bũmb ning solge ya zamana manegd lɛ b yik b bogl tõnd n sogsdɔ tɩ togsba ned na n tara n pa pʋʋsd neb yaarã pa ningda ne pagb nusẽ wã b sʋk tõnd tɩ b togsa sababa tɩ yãmb manegd ka pãsãng ye pagã me sẽn luta menga nebã n pa kẽ taab zĩig nins tɩ pa sakdẽ wã yaa manegrã la rẽnda inclusivité bẽng menga la wãnda sã tɩ keta va tɩ keta b sãms taab wa ned fãa respecta to frontière namb wa ya woto la sẽn manega kɔa wẽnna sõngdɔ la wẽnna manam tɩ rũndã rũndã wã nanamsã kelgdame b kelgdame tõnd sũurã noog zĩ-kãnga sã n yeele b reegdame sã n sagla b reegdame pĩndã ra kelgd nasaara yaool n kelg tõndo la mosã b kelgda tõndo pa kelgd nasaara ye yaa manegrã n ta d mabiisi tõnd paama tõnd dat bũmb ninga tɩ d kot wẽnnaam tɩ wẽnna tabendba wẽnna keng pelse wẽnna sõngdɔ tɩ d sõngẽ wẽnna kɩ tɩ d manegdba tõnd yaa metba tõnd yaa manegdba tõnd pa sãamd abadan b sɩng kʋʋ tõndo yãmb yaa ned tõnd kʋ neda tõnd yaa manegdba tõnd yaa inclusivité rãmba. Tõnd ya pacifique, tõnd ya assalam assalam rẽmba pa sãamd, inchallah taala. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم بارك في هذه البلاد وفي بلاد الساحل يا رب العالمين، بركة عظيمة من عندك، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. بارك لنا في أعمالنا، بارك لنا في حياتنا، بارك لنا في بلادنا وفي متاجرنا وفي مزارعنا وفي كافة أعمالنا يا رب العالمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا، رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. وفقنا اللهم لما تحب وترضى. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم الف بين القلوب، اللهم الف بين القلوب. لو انفقنا ما في الارض جميعا ما الفنا بين القلوب، لكنك تؤلف بينها، انك عزيز حكيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.